Aro eneka bitor te jai kena bi lobo paribo. Yeah. Mota khan logote bi eneka bi round kuribo pare. Yeah. Enjoy kuri dibo. Aro bi bishi sundur khan la osor te jabo de. Etia te bitor te jai kena. Yeah. Sene. Ai. Ai, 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 sundur to. Say hello. Yeah, thank you so much, Ama Baba. Aji ami la bacha ni witness Phone number na mangibi de. Good morning, everyone. Aro welcome back kura ase. Ami ahi kena ase etu private station jaga te. Aji toh Mon laga Holy Cross School khan, etu advance Aoleng manu buli ase tai khan. Etu pra, etu program jaga te ami ke invite kurina ase. To aji bi apni khan ke etu program toh bacha khan, etu last year bi eneka manise, aro etu bar bi tai khan etu program toh advance Aoleng mani bole ase. Etu pra aji bacha khan yate ki program mani ase aro ki kuri ase, apni khan ke last tak dekha bole kosis kuribo. Aji toh full tai khan logote enjoy kuribole ase. Etu pra video tu bi aji bi skip nokuri kena video bi last tak sai dibi. Program toh 8:45 te program shuru kuribo. Hoile bi DC sir toh 9 te tai ahi jabo. Parents khan bi bishi ahi kena ase aro apni khan video tu bishi lamba hobo. Hoile bi apni khan para te skip nokuri na last tak sabole kosis kuribi. Kile moi last tak program tu eneka dekhabole kosis kuribo. Mon Village la pastor na, etu Mon Village la pastor. Etu bi ahi kena ase de. Hello. Good morning. Back side te bi parents khan bishi ahi kena ase. We are going to, like, celebrate the pre-Aoleng feast here. So all of our students are very much energetic and they will perform their beautiful cultural dance. So you should also enjoy and subscribe to this channel. Thank you. Say hello, all of you. Say hi. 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 Aji ami yate aha tu na, bacha khan logote enjoy kurina last tak eneka dekha bole ase. Like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aro kun kun notun ase tai la channel te visit kuri dibi. Hi, bhal ase. Ami bishi khushi paise aji mohan la program karne na. Bhal para blessing dibi. And let's enjoy together, all of us. Thank you. Thank you. Acha, parents khan eku kobole mon ase? Ki kobole mon ase? Eku kobo? Kobi na, apni kobi na. Say hi. Hi. Class 10A, okay? 10A, 10B, class 9, okay? Hi. Say hi. Hello, good morning to all of you. Aji Holy Cross ama khan bi bishi khushi pa din ase. Kile mane pre-Aoleng celebration and sob manu khan karne prarthana kura din ase ama khan to. Last year bi eneka kurise, etu bi ama khan to second time kuri ase. Ma baba khan bi invite kurise, ama khan to public aru parents, students, teachers sob ready kuri kena guest of honor hisab te DC ke bi matise, eneka ama khan thaki ase. Aru once again wish you very very happy Aoleng. Group to even ekta ase, duita ase, tinta ase, kiman ta ase ekta dikhai dibo. Tinta, charta, panchta, panchta group ase. Etia takhan etu alag alag gana kuribole ase. Chehra sundor sundor dekhai dibo de. Ekdam sundor sundor dekhai dibo. Aro eneka bitor te jai kena bi lobo paribo. Yeah. Eneka. Ekdam na lobo lagibo de. Aro mota khan logote bi eneka bi round kuribo pare. Na, khan bi bishi alsi ase, apni khan bi alsi nohobi, on the way ahi ase. Aro tai khan logote bi enjoy kuri dibo. Na, chehra bi osor dekhai dibo de. Aya, dress pati eneka sundor ase na. Hamok. Aya, suna. Suna. Aya, aya. Chokra khan tu na A1 ase de. A1 ase de chokra khan ase de. Ida aro bi bishi sundor khan la osor te jabo de. Etiya to bhitor te jai kena. Say na. Ai, ai, ai. Hello, guys. Ai, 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 ai. Ai, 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 sundor to. Sai na. Sundor to. Ai, ai, ai. Aha. Aro next. Wow. Phone number to mangibi de. Hoi to. Hoi to. Ena kuri to. Etu moja ase to. Next, next. Chalo. Laga. Ai, ai. One. Apni khan ke koa nisna aji toh bacha khan logote enjoy kuribo koise. Bacha khan logote bishi enjoy kuri ase. Aji toh bishi busy thaka khan ke olop loi dibo de. Eni ase. Ei, etu khan toh moja lage o. Chutu, chutu na. Say hello. Etia bi parents khan toh bishi alsi para eneka bohi ase. Rukhi rukhi kena. Eneka. Apni khan alsi ase na kineka ase? Alsi nai na? Alsi nai toh na? Aji toh full enjoy kuribi. Bacha khan logote na? Eneka ase de. Okay, finally, etia ADC ma'am tu ahi kena ase, etia punchi ase. Etia tai ahi kena, etia aman program tu shuru kuribo. Etu already etia punchi kena ase, ma'am tu. Yes, sir. Holy Cross to Yamala. Holy Cross Matoran de Jallo Sangso Angtongfa. Angtongfa, Angtongfa. Holy Cross, hey, Holy Cross, hey. Holy Cross, hey, Holy Cross. Holy Cross. Holy Cross na hala de sing e man kume. Finally, etia toh program khotom hoi ase. Etia toh last. Etia sob manu gana kuri kena, etia toh program toh ses kuri dibo. Holy Cross! Holy Cross! Holy Cross! Ama buan de kola do. Yeah, thank you so much, ama baba. Aji ami ala, ami la bacha ni witness. Phone number na mangibi de. Yeah, thank you so much. Program to bishi bhal para khotom kuri dise. Eman biswas kuri thaka nisna pani bi nikiri kena eman din bi eneka bishi blessing pai kena eneka program to bishi bhal para eneka khotom kuri dise. To etu ase, to aha sal eneka homoi bhal ahise koile to aro log kuribo. Aro kali porson para to aro etia to ground te bi aman Konyak laga Aoleang festival ahibole ase, etu khan nisna aro dekhai thakibo. Aro etu school laga to aro aha sal eneka time te aro log kuribo de koi kena kiman viewers khan aro kiman family members khan apni khan ke aji bi janai di ase. To etu ase, ami bi etia to ghurai jabo next time.